Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Kita bersyukur kepada Allah sudah melaksanakan menunaikan salat fardu berjamaah maghrib. Sementara kita bertadabbur tadabbur ayat Al-Quran yang dibaca dalam salat tadi, surah Insyiqaq namanya. Surah apa? Al-Insyiqaq, halaman 589. Surah Al-Insyiqaq. Surah Al-Insyiqaq ini juz 30. Insyiqaq itu artinya fenomena hari kiamat, langit akan terbelah, hancur, berkecai. Dalam Quran ini banyak surah yang membawa nama hari kiamat dan fenomena hari kiamat. Baik. Surah Insyiqaq ini ayatnya 25. Kita nak lihat bukan semuanya ya. Kita nak lihat ayat 6, 7 sampai 15. 6 sampai 15 berarti berapa semuanya? 9 ayat pendek. Apa katanya di sini? Ya ayyuhal insan innaka kadih. Wahai umat manusia. Yang diseru siapa? Manusia. Kita nih, saya lah itu, adikku lah itu, abangku lah itu, kami lah itu. Ya ayyuhal insan, wahai umat manusia, innaka kadih. Kita ini bekerja. Hidup ini bekerja, berusaha. Ila rabbik, menuju Allah. Satu hari kita akan dipanggil Allah. Ahli keluarga sudah ada yang mendahului kita, dan nanti kita akan menyusul, mengikuti mereka. Ila rabbik, menuju Allah. Kadhan, kita ini bekerja, famulaqih, sampai kita bertemu dengan Allah. Tiba saatnya kita akan menemui Allah. Di sana nanti ada alam kubur, alam barzah, ada hari kemudian. Disingkatkan ceritanya di sini, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. Di hari kemudian nanti kita ini akan menerima buku. Hidup ini buat buku. Hidup ini buat rekod, menulis buku hari-hari. Siapa yang diserahkan bukunya dengan tangan kanannya dengan secara terhormat, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Buku tidak akan dicek semuanya secara teliti, dilihat secara formality saja. Artinya rekodnya bisa ya Pak. Kita hidup ini buat rekod. Jam berapa tidur, sebelum tidur buat apa, jam berapa bangun, bangun tidur buat apa. Itulah nanti akan dicek, akan diperiksa. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Orang yang rekodnya diserahkan dari sebelah kanan, hisabnya akan yasira, very easy, senang sekali. Tidak dicek semuanya karena rekodnya bagus. Wa yanqalibu ila ahli masrura, dia akan kembali kepada pangkuan keluarganya dengan yang gembira. Mak berjumpa dengan ayah, berjumpa dengan anak, berjumpa dengan cucu, yang rekodnya bagus. Jadi hidup ini membuat rekod terbaik di antara keluarga ya, bersaing membuat rekod yang terbaik. Kemudian sebaliknya, wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri. Ada orang nanti dari kemudian diserahkan rekodnya dari belakang, dari arah belakang, Bang. Sebelah kiri dari belakang. Yang tadi dari kanan. Yang bisa rekodnya diserahkan dari kanan, ini kitab hajah, ini kitab tuan haji, ini kitab puan, ini kitab tuan. Tengoknya, kalau yang dari kanan diserahkan, berarti orangnya excellent, mumtaz. Kalau dari kiri atau dari belakang, orangnya meraung di sana, meratap, melulung. Dikatakan di sini, fasawfa yad'u subura. Di sana orang itu akan meratap. Kenapalah saya dulu? Kenapalah saya dulu? Kenapa saya tak tahajud? Kenapa saya tidak bersolat? Kenapa saya tak baca Quran? Kenapa saya hanyut? Hanyut di arus gelombang era globalisasi. Kenapa saya hanyut? Wa yasla sa'ira.
dia sudah tahu bahwa dia akan masuk neraka sa'ir. Waktu menerima rekod dia dah tahu dia akan masuk neraka sa'ir yang menyala dengan kuatnya. Apa silapnya? Tengok ayat 13. Kesilapan orang ini di mana silapnya? Tengok ayat 13. Innahu kana fi ahlihi masrura. Orang itu waktu hidup dulu tidak ingat nak sembahyang, tidak ingat nak tahajud, tidak ingat Quran. Maaf ya. Tidak ingat zikir, tidak ingat istighfar, tidak ingat salawat, tidak ingat tasbih. Ya ingatnya apa yang digenggam itu yang dia ingat. Sebelum tidur pegang itu, bangun tidur itu yang dicarinya. Masrura, hidupnya happy, tak tentu arah. Innahu zanna an la yahur. Orang ini tak ingat nak mati. Tak ingat nak mati. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Bahkan Allah memantaunya 24 jam. Dia tak ingat. Allah memonitornya. Malaikat merekam. Malaikat menulis. Tanah perumahan nanti bercakap dalam ayat lain. Tanah perumahan di mana orang tu duduk bercakap, ya Allah, orang ini tak pernah baca Quran. Bulan puasa pun tak baca Quran. Lepas Ramadan apalagi. Tanah perumahan nanti akan melapor apa yang dibuat oleh orang dalam rumah itu. Dalam surah Zalzalah. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Pada hari itu nanti tanah akan bercakap. Kemana dia pergi, di mana dia berada. Dia di rumah, dia di jalan, dia di tamu, dia di pejabat, dia di luar negeri, dia dalam negeri. Bumi Allah merakamkan apa yang dibuat orang itu dan akan melaporkan kepada Allah nanti. Di samping buku catatan, rekodnya lengkap, tanah bercakap. Dalam surah Fussilat dicakap, apa tu anggota badan bercakap. Tengok dalam surah Fussilat ya. Subhanallah. Dalam surah Fussilat ini dikatakan bila orang itu menghadap Allah nanti katanya syahida alaihim sam'uhum. Kalau nak buka Quran halaman 478 ayat 20. Hatta iza ma ja'uha syahida alaihim sam'uhum. Bila orang sudah berada di hari kiamat nanti telinga bercakap. Telinga bercakap. Apa kata telinga? Ini mendengar ceramah susah nih katanya. Wa absaruhum, mata bercakap. Apa kata mata? Nak tengok Quran susah. Nak tengok skrin senang. Kata mata tu. Wa juluduhum, kulit badan bercakap. Kulit komplain. Kulit badan pun bercakap. Subhanallah. Lantas wa juluduhum bima kanu ya'malun. Kulit badan akan bercakap apa yang dibuat oleh Tuhan punya badan. Tengok ya, mata, telinga, kulit. Kalau dalam surah Yasin, tangan dan kaki. Arjuluhum wa alsinatuhum. Aidihim wa arjuluhum. Tangan dan kaki. Kemudian bila Tuhan punya badan kelang kabut, dia tanya sama kulitnya, wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Tuhan punya badan bercakap sama kulit, kenapa dilaporkan semuanya secara terperinci? Kenapa banyak sangat laporannya? Kulit menjawab, qalu antaqanallah. Allah suruh kami ngomong, suruh kami cakap. Mana dapat bertindak? Mana dapat mengelak? Ini perintah Allah. Kulit akan melaporkan semuanya. Allazi antaqa kulla syai', yang menjadikan semuanya boleh bercakap. Bayangkan ya, rumah melapor, tanah perumahan maksudnya, bumi melapor, anggota badan komplain, catatannya lengkap, 24 jam, ada pegang Quran tak? Kata tangan tak ada, susah tangan nak pegang Quran ya Allah. Itulah maksud tadi surah Al-Syiqaq tadi ya, surah fenomena hari kiamat yang menyatakan hidup ini kita buat buku, pikir-pikirlah starting di pagi hari apa? Patutnya starting orang beriman itu dengan tahajud, startingnya dengan Al-Quran, startingnya dengan istighfar,
startingnya dengan ke masjid kalau bagi kaum lelaki. Ke masjid bukan bulan Ramadan saja ya. Ke masjid kalau ikut cara Rasul dan sahabat 5 waktu 1 hari semalam ke masjid. Subhanallah. Itulah ya. Jadi intinya apa? Intinya hidup ini buat buku akan dicek nanti. Jadi kalau selama ini banyak rekod yang tidak bisa, macam mana caranya? Baca Quran. Bila baca Quran, rekod tadi akan terformat. Rekod yang tidak bisa itu akan terpadam. Solat tahajud itu membersihkan catatan-catatan yang kamah, yang kotor. Majelis ilmu seperti ini, mengungkayakan majelis ilmu seperti ini menghanyutkan dosa. Karena setiap ada perjumpaan, di mana ada pertemuan majelis ilmu, ada malaikat datang. Panjang ceritanya ini, nanti Amba boleh share di punya hadis. Kalau ada majelis ilmu seperti ini, ada malaikat datang. Malaikat itu menulis berapa jumlah orang yang duduk, berapa jumlah orang mendengar. Nanti list kedatangan ini, list jumlah orang yang hadir akan disampaikan kepada Allah, akan dilaporkan kepada Allah. Lelaki berapa, perempuan berapa, warga emas berapa, kanak-kanak berapa, akan dilaporkan. Kemudian di akhir laporan Allah mengisytiharkan kepada malaikat yang meliput aktiviti ini malaikat, ini aktiviti seperti ini diliput malaikat. Allah mengatakan kepada malaikat yang meliput aktiviti itu, dosa mereka sudah diampun, kata Allah Subhanahu wa taala. Inilah caranya ya, antara lain untuk memperbaiki catatan buku tadi. Bila dosa sudah diampun, buku tadi akan bersih. Arah catatan yang kamah tadi akan ditulis pahala gantinya. Subhanallah. Begitulah tersebut dalam surah Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihah fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Orang itu kalau sudah bertobat, membaiki perjalanan hidupnya, nanti Allah akan menghapuskan dosanya dengan rahman Allah. Lalu arah lembaran buku tadi akan ditulis pahala. Sebut dalam surah Furqan, Bismillahirrahmanirrahim, halaman 366 ayat 71, ayat 70. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihah fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Ayat 70 surah Furqan. Orang itu kalau bertaubat, dia menyesali sikapnya yang lalu, dia bertaubat, dia menangis. Kalau menangis hanyut dosanya ya. Allah akan menggantikan arah catatan yang tidak bisa tadi, digantikan pahala banyak-banyak di sana. Mudah-mudahan Allah menghapuskan dosa kita, amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa adhana ya karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum.